Di jawara tangannya bau. Tadi lu mah kagak ngeliat cebanan. Oh iya. Ini pegang biar menang katanya. No. Bang, ini namanya goblok. Goblok. Gua cepetnya di situ nih. Oh, biarin, cakep. Biarin aja lumayan pego pagi-pagi. Mudah-mudahan yang nyari berkah. Amin. Tambah rezekinya. Amin. Kalau ada lagi dong. Wah. Kan baru dibilang. Mau. Berebut duit. Pegang. Bang anak kodok di atas batu mengan nelor tanggal 1. Bang Lutfi mau dipungut mantu mesti bongkar nih gue punya palang pintu. Waduh. Bang anak monyet nyariin kutu bilangin dong. Lo pantun nunjuk monyet aja ke muka gua. Gua mau pantun ya, anak rapi. Bang anak monyet nyariin kutu biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu. No, mesin giling sama Bang Lutfi diinjek jadi tahu. Hebat juga. Oh, ini hebat. Ayo tunjukin palang pintu. Bang gua udah luping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang. Nah, hadepin jago sini dulu satu-satu. Aduh, bintang sawan awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan, terpaksa jagoan Bang Lutfi ngadepin satu persatu. Kasih tau palang pintu. Dia ngobrol sama cewek lu. Kasih tau palang pintu. Ikut dah gua lagi. Bukan gitu, lu gua lagi usaha. Usahanya orang. Suruh main apaan sih? Palang pintu. Oh gitu. Iya, tunjukin. Nah dulu. Iya. Gua kenalin nih juragan gue begini-begini guru. Oh, guru. Pak, gerakin Mbak. Jangan babak. Tapi babak yang gerakin terus siapa yang bayar? Bapak udah rapi. Bapak udah rapi. Mbak, biasa yang be. Nah, izin guru. Guru. Musik. Tadi Bang siapa? Bang Lutfi. Bang Lutfi enak loh, tolol, enak banget. Masa gua ketapang monyet tuh? Gua kata gua tapang monyet. Apa enak? Enak ganti apaan? Sebotol minuman. Wow, sebotol minuman. Enggak boleh. Ayo coba gua pengen tahu. Mau banyak ikut ke rumah gua. Ngapain? Waduh, ngapain? Lo ngocor tembok. Waduh. Ya segitu doang. Lah punya kakak. Ya segitu doang. Ini sayur kelor enak dimakan, apalagi tambah ikan peda. Artinya? Pelor kagak mempan kecuali kalau digode janda. Waduh. Kalau ngomong suka bener. Iya, bener. Oh, jadi abang palang dadanya. Palang pintu gua kepret nih. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Artinya? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Bang maju. Lah kenapa gue lagi? Bang punya tanah tanamin sawit badan basi habis mencangkul. Artinya? Belum sempurna ngaku orang Betawi, belum bisa ngaji sama main pukul. Lah, coba ayo, punya. ada kencengan. Hop. Gitu doang lu. Gue takut asam urat gua kambuh, cing. Beneran deh, kayak kemarin asam urat gua kambuh. Mana jagonya? Lah, gitu udah doang. kapan lu bilang? Lu jagonya? Nyari jago. Iya. Waduh, no. Kalau nyari jago kagak ada. Iya. Orang ganteng ada. Lah, waduh, yang ganteng dari mana? Bang, abang asal tahu dulu rawa tempatnya angker. Maksud lo? Sekarang jadi tempat pemancingan. Artinya? Bang, kalau bawa jawara yang kekerjaan kayak orang cacingan. Lah, lu cacingan. Balas. Nggak senomor cuma ketawa. Bang, emang bener dulunya rawe sekarang tempat pemancingan. Bang, pemancingan ada di Kali Pasir. Oh, begitu. Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih cewek si beken naksir. Oh, tadi emak di belakang begini. Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Siapa tuh yang guyur? Itu pengantin nangis aja yang ngeliat muka gue kayak bintang film. Film apaan? Anak dalam kubur. Kosong dong. Jadi lu lawan gua. Hah? Bang. Dari mana datangnya kita kalau bukan dari mati turun ke hati? Nyari abang nggak sampai kita buktiin siapa bang. Ah, jangan main becek. Jangan maluin lo, ada guru ini. Oh. Pasang kebo-keboan lo. Udah. Gue mau nanya sama lo. Apa? Kebo kaki empat. Apaan tuh? Apa nih duit? Alhamdulillah tuh. Dari mana? Hah? Sono kan? Oh, nah. Minta sama juragan Oh, lu. tenang. Dipikirin Bang Lutfi, tenang aja. Oh, pikirin apaan? Apaan? Bikin Dia mau apa? nyawer. Nyawer. Mana? Ntar tungguin. Oh, ntar. Asam lu. Bos. Nih. Dah lupa kok. Tadi nabokin depan Lu gua bener mulu bang lu. dendam lu. Hah? Dendam lah, gua punya teman. Ini tadi kagak kayak gini nih. Oh begitu. Nggak kayak begini, emang kayak gimana tadi? Saya pelan aja nih. Hah? Ayo. Ayo mukul lagi. Ayo, mana lagi lu? Iya, lu banget ya. Nah, lu lagi. Nah dulu, no, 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 no. Tuh, tenang aja. Lu berantem aja, udah urusan nyomotin duit mah urusan gue. Aja lu ya. Ini benar benar. Gua turunin gua. Set dah. Gua turunin. Kemarin Kobes main di Kerawang nih. Lu pengen ngeluh lu. Di Jawara tangannya tangannya bau. Nah dulu, lu mah kagak ngeliat cebanan. Oh iya. Nih pegang biar menang katanya. No. Eh bang, ini namanya goblok. Eh, golok. Ya, lah, duit lu kagak mau. Wah, cepetnya di situ nih. Oh, biarin, cakep. Biarin aja mayan pego pagi-pagi. Mudah-mudahan yang nyawa berkah. Amin. Tambah rezekinya. Amin. Kalau ada lagi dong. Wah. Kan baru dibilang. Mau, Berebut duit. pegang. Pegang apa sih gua dulu. Ayo terus. Awas tuh, awas kayak gitu. Gua pepet lu ya. Abang. Set bang, pelan-pelan eta. Galak amat lu. Lanjut. Mau kepret lu. Gua bayar mahal-mahal diem lu. Gue sakti. Kebalik, kebalik. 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 Kata guru jangan beneran juga mati gua yang ada. Enak aja lu. Jir. Tuh. Ayo. Oh, ya kan? Kalah cepet dah gua. Lu nyomotin mulu dari sono. Ini beneran Mil. Apaan? Tulang gua sakit. Gak apa-apa, ntar ada KJP. Aduh, apaan tuh? Bang, KJP bang. Kartu jaminan palang pintu tuh. Ayo lo, ayo. Punya tangan lo. Pegang, ayo. Apaan? Eh, minggir. Lah kagak nanti gua minggir masih ada gua. Ya ada dia. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus. Jauh kota. Ngoceh aja dah lu. Biarin. Biar Pak, ada saya, Pak. Sekarang gua yang ngambilin, lu yang berantem. Lah gantian yang Lu pinteran lu. Iya, gantian. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Ya. Jauh gua tembak, deket gua potong. Nyari bangkel geletak. No rombongan Bang Lutfi yang pada gotong. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Nih ngatu Bang Lutfi lu bawa balik pulang daripada tar malam gua kawinin sama banci. Waduh, Bang Lutfi mau dikawinin sama banci. Bang nonton lenong di sawangan, lobang lindung biar sayang pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lobang hidung lu gua kencingin. Wah. Mau kencingin lu hidung lu. Hah? Golok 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 tajam pakai dia saya di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan gua. Nah. Gua lagi mantun. Keputus kan lu. Ulang. Ulang ulang nih. Ulang ulang. Ulang. Bang. Ah, gue jadi lupa kan. Bang, golok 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 tajam pagi di asas yang di Gerinda. Iya. Ngomong depan gue jangan kebanyakan kejam. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Waduh. Apaan? Bini lu jadi janda. Bini lu jadi janda? Iya. Majuan. Ini lu kalau ngomong. Lu apaan? Bini gua jadi janda. Lu minggir. Yan, bini gua jadi janda, bini gua kan poli, Yan. Mau gimana? Lu gimana sih? Nah. Mbak kemarin ke saya. Oh. Tenang aja, Jep. Sama orang Tanjung Duren ya. Iya, tenang aja. Ayo. Lah ayo. Pengen gimana? Gimana aja jadi gua. Waduh, ulur sawe. Matiin empok lu buat gue. Mau lu sama dia lu. Mau. Mau lu sama dia. Yan, mau lu sama dia, anaknya biar plastik, Yan. Gua jejak lo sama gue lo. PPSU kaki keras banget. Gue kan pakai sepatu bot. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol. Terus. Nyari gak usah banyak tanya, banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal benjol. Ayo. Ngomong-ngomong mau lempar. Ya, Bang, makasih, Bang. Yang nyawer biar banyak rezekinya. Merah keluarin dong. Lu berdua lama kerja di kereta ya. Gini lo ah. Ayo. Dilatih Bu Haji, taruh Bu Haji. Pegangin nih, mahal. Mau lo? Pelan, buset. Aduh, kaget gua. Yang benar. Mau ketimpa. Kagak, jangan. Bang Lutfi mau masuk? Mau masuk? Mantap sendiri. Kaki gua sampai cemong-cemong begini. Gila, udah di ayam jago diadu. Makanya kita diadu ya nih. Pulang. Lu dengerin. Belum ada sejuta, jangan bubar. Mau enggak gua? Aduh. Lo. Pak, lanjut, Pak. Lanjut tuh katanya. Kagak kalah, Pak. Dapat. Enggak diambil. Nyari tuh gua. Cepet banget, Jan. Ponakan lu minta beli mainan ya. Lu main-main gak usah bawa keluarga. Elah. Tadi ambil sama dia. Ayo lanjut kembang lu. Ayo. Jangan jam, ngabuin. Beneran ya ini nih? Beneran. Agak takut gua. Ah, waktu. Apa lu? Ngadu mulu lu. Ngadu mulu bapak lu. Saya udah brek-brekan juga, pokok saya diambil. Lu gimana sih? Gua lihat. Gua yang berantem lu nyomotin. Iya, nah, ya udah, gua jagain. Jagain. Aduh lu. Lah sini jeblos lu aja dah. Aduh. Wah, sombong banget. Lu sombong banget, diambil sama dia. Aku sedih banget. Aku sedih banget. Ayo. Waduh, Bang Lutfi, goloknya mana Bang Lutfi? Wah, diketekin Bang, mau lihat ambil. Ambil. Iya. Jalan belok menuju getek. Cakep. Getek dulu, banyak yang ngikutin. Artinya? Biar kata golok-golok ketekin, bentar lagi pale lu gua kentutin. Wah, kagak takut gua. Ayo. Ayo. Parah lu. Nah, jadi kawin Bang Lutfi. Kemarin nggak mau jatuh bisa lu. Baju gua kotor. Ah, iyalah. Gimana, Bang? Rasa-rasanya jago rabung udah pada rubuh semua, PD Bang Lutfi sama orang tua udah pada masuk. Masuk-masuk aja lo. Tadi Apaan bapak aja lagi? bisik-bisik ke Ada. saya. Yang mau nikah siapa? Yang mau nikah Bang Jangan Lutfi. dipotong, Cin. Lu gimana, Jar? Gua dikeroyok ini. Lu cepet tuh. Iya, alhamdulillah. Udah, beran. Waduh. Apa nggak mau sama lu? Taruh lu, gua Lu kan biasa ngomong sama semut. Ya gua pron. Ayo, kapan lagi, Yan? Udah bang, nyelawat pakai baju hitam pulangnya mampir ke Pondok Ranji. Lutfi. Gua kagak pengen lihat tuh Bang Lutfi cuma bisa berantem. Gua pengen denger Bang Lutfi bisa ngaji. Nah lo. Bisa ngaji, Bang. Kudu. Tenang aja, Bang, yang namanya rombongan Bang Lutfi, yang nama soal dunia sama akhirat udah pasti bisa, Bang. Gua udah jago, Bang. Jago, tenang aja, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya Jangan kata cuma lagu sike, ngaji semalaman suntuk bakal Bang Lutfi jabanin. Buat juga. Oh, seminggu dalam masjid. Gua udah Gua ngaji. ngaji jikir. Digocin merbot. Ya ngaji, Bea. Bapak dulu, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji, Mas. Ya Habibi, ya qalbi, ya mahabbati, ya Habibi, ya qalbi, ya mahabbati, jitu iltiqaiki, iftahi qalbuki, quluban masrura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana, Bang? Rasa-rasanya udah kita jalanin semuanya, Bang. Soal dunianya udah, soal akhiratnya juga udah sama-sama kita dengerin, udah sama-sama kita buktiin. Sekali Bapak Ajis bisik-bisik ke saya, Bang. Mangga bukan sembarang mangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Bangga bukan sembarang bangga. Pengantin kayak Bang Lutfi, Bang, yang ditunggu-tungguin, Bang. Alhamdulillah kalau gitu Bang bisa ngaji, bisa silat, biar bisa jaga bini, biar nggak digoda sama buaya darat. Cakep, Bang. Jadi begitu saya cuma ucapin, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.